Merhaba değerli izleyicilerim. Sıcaktan hem içeride hem dışarıda kavrulduğumuz şu günlerde üstün yeteneklerimi ve pratik zekamı kullanarak sizlere basit bir klima yapımını göstereceğim. Ekonomik imkanları sınırlı olup da klima alamayan insanlar veya ekonomik imkanları çok iyi olup da klimanın çarptığı, sağlığa zararlı olduğunu düşünen insanlar hepiniz için mükemmel bir soğutucu çözümü. Bu ev yapımı klima hem maliyeti çok ucuz, 100 lira gibi bir şeye olağanüstü bir klima yapabilirsiniz. Hem çok faydalı, kesinlikle bir zararı yok. Diğer klima gibi çarpmıyor. Hem de çok pratik, çok basit. İstediğiniz zaman elinizden çıkartabilirsiniz. Hem de evde kesinlikle büyük bir yer kaplamıyor ve gürültüsünün de olmaması ayrı bir artısı. Üstelik istediğiniz zaman, istediğiniz yere götürüp istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ev yapımı klimamız için bize gerekli olan malzemeler hemen hemen herkesin evinde her zaman bulunabilen birkaç malzemeden ibaret. Öncelikle kovamız. Bakın bu kova istediğiniz kadar büyük olabilir. Bu kova yerine köpük kutu da olabilir. Bu yoğurt kovası ama herhangi bir boya kutusu da olabilir. Ya da banyolardaki büyük kovalar da olabilir. Ya da küçük kaplar da olabilir. Yani küçük yoğurt kapları da olabilir. İçine buz, su koyabileceğiniz her türlü bir konteyner olabilir. Bu en önemli malzememiz. Kovamıza ilaveten bize lazım olan ikinci malzememiz karton. Bakın bu karton bildiğiniz basit bir karton. Tencere kartonu. Bu kartonu yuvarlak bir şekilde kovamıza uygun olarak kestik. Şu şekilde kovamızın tam ağzına yerleştiriyoruz. Aslında bu karton yerine bu kovanın kendi kapağı plastik olsa daha güzel olabilirdi. Ama o plastiği şu an bulamadığımız için böyle basit bir çözüm üretebilirsiniz. Bakın görüyorsunuz. Buraları neden böyle kestiğimizi şimdi anlatacağım. Bu gördüğünüz plastik bardak bizim hava tahliye borumuz olacak. Bakın ne kadar ucuz bir malzeme görüyorsunuz. Bu kağıtlar aslında bu kağıtların hiçbir fonksiyonu yok. Sadece rüzgarın dışarı doğru nasıl çıktığını göstermek için sizin için yapıştırdım. Onun dışında normal kullanırken bu kağıtları kullanmanıza gerek yok. Bunu bakın bu plastiği içeriden şu şekilde yapıyorsunuz. Görüyorsunuz ne kadar güzel, ne kadar basit oldu. Evet, bizim için en önemli malzemelerden bir tanesi de bu fan. Gördüğünüz gibi çok basit bir fan bu da. Bu ekonomik olsun diye ben USB çıkışlı bir fan aldım. Bakın görüyorsunuz kablosunu ne kadar basit bir şey. Bu fan şu an internet sitelerindeki fiyatı 50-60 TL civarında. Yani bizim için aslında ücret ödediğimiz tek şey bu şu an. Bunun yerine daha güçlü fanlar da var, daha basitleri de var. Daha zayıf olanları da var. Siz istediğinizi tercih edebilirsiniz. Bu fanı da şöyle bu yuvaya yerleştiriyorum. Görüyorsunuz. Daha sonra USB'mizi şarja takıyoruz. Hepsi bu. Evet, önce boş bir şekilde çalıştırıyoruz deneme maksatlı. Bakın görüyorsunuz. Buradan rüzgar çıkıyor. Evet, şu an sistemimiz süper bir şekilde çalışıyor. Gelelim şimdi ikinci aşamamıza. Evet değerli izleyicilerim, bu aşamada şöyle düşünebilirsiniz. Boş kovanın içerisinden pervane ile nasıl soğuk hava çıkacak? Öyle bir şey olması mümkün değil diyebilirsiniz. Gayet haklısınız. Öyle bir şey olması zaten mümkün değil. Buna çözüm olarak biz de buz getiriyoruz ve bu buzları kovanın içine koyuyoruz. Daha sonra pervaneyi çalıştırıyoruz. Evet, şu an kapağı alıyoruz. Kovamızın içine buzları yerleştiriyoruz. Bakın şu şekilde. İstediğiniz kadar buz koyabilirsiniz. İsterseniz bir tane koyun, isterseniz 15 tane koyun. İsterseniz bu şekilde koyun, isterseniz kare küp şeklinde koyun. İsterseniz tek parça buz koyun. Hiç fark etmez. İstediğinizi yapabilirsiniz. Yeter ki buzları koyun. Evet, buzlarımızı güzel bir şekilde bu kovanın içine yerleştirdik. Ve daha sonra açıyoruz. Oo süper. Buz gibi, buz gibi. Buz gibi hava üflemeye başladı. Evet, bu arada ben bunu durdurayım bir saniye. Oda sıcaklığımızı ölçelim. Bakın sistemimizi çalıştırmadan önce oda sıcaklığımızı bir ölçelim. Gördüğünüz gibi 32-33 derece şu an sıcaklığımız. Ve biz bunu 1 saat falan çalıştırdıktan sonra tekrar ölçeceğiz. Aradaki farkı görelim beraber. Evet değerli izleyicilerim. Şimdi hep beraber sistemimizi, düzenlememizi test ediyoruz. Biz zaten test ettik. Gayet başarılı bir şekilde kullandık. Sizin huzurunuzda da sizinle beraber de test edelim. Evet, sistemimizi açıyoruz. Açıp 1 saat falan bekleyeceğiz. Daha sonra oda sıcaklığını tekrar ölçeceğiz. Evet, açıyorum. Bakın ses de çok fazla yok. Yani bir fan, küçük bir masaüstü fan ne kadar ses çıkarıyorsa o kadar ses var. Görüyorsunuz. Bakın buradan. Elektrik tüketimi neredeyse yok denecek kadar az. Yani diğer klimalar gibi
çok fazla elektrik harcamıyor. Kesinlikle sizi çarpmaz, rahatsızlık vermez. Bakın şu an çok güzel soğuk hava üflüyor buradan. Bunu alıp her tarafa, her yere götürebilirsiniz. Hatta elektrik olmayan şarjlı pillerin, akülerin olduğu yerlere bile götürebilirsiniz. Powerbank'le bile bunu çalıştırabilirsiniz. O kadar da pratik bir şey. Bilgisayarda çalışırken yanınıza koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, diyelim ki arabanın içindesiniz. Arabada böyle bir elektrik sistemi yok ya da elektrik olmayan herhangi bir yerdesiniz. Gördüğünüz gibi şu basit powerbank'le bile bu sistemi çalıştırabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi çok rentable bir şekilde. Oh oh! Mis gibi, buz gibi serin serin hava geliyor. Evet, şimdi çıkartıp tekrar elektriğe takıyorum. 1 saat kadar bu şekilde çalışır vaziyette kalsın. Daha sonrasında da beraber oda sıcaklığını ölçeriz. Evet değerli izleyicilerim, gördüğünüz gibi 1 saatlik çalışmadan sonra 20 dereceye düştü oda sıcaklığı. Evet değerli izleyicilerim, bugün basit bir klima nasıl yapılabilir, evde her zaman kullandığınız malzemeleri kullanarak evinizi nasıl soğutabilirsiniz konusuna bir çözüm aramaya çalıştık. Gerçekten çok basit ve çok faydalı bir çözüm olduğunu düşünüyorum. Biz bugünkü yaptığımız bu düzeni aslında yaklaşık 50 metrekarelik bir salonda kullandık ama daha küçük odalarda kullandığınız zaman belki 15-20 dakikada bile hemen odanın soğuduğunu fark edeceksiniz. Bakarsınız yazın soğuttuğumuz odayı kışında nasıl ısıtırız, onun için ayrı bir çözüm bulmaya çalışırız. Umarım eğlenceli vakit geçirmişsinizdir. Videoyu beğenip abone olursanız ayrıca teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.